Diolch i ni weddio. Diolch i ni unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron. I ni yn cyflwyno'n hamser i thofal di ac yn galw arno ti ddod lawr i'n plith tywalt ysbryd arnom. Diogela bendithion ni nawr. I ni gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein hoedfa nesaf Pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 91. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Emyn rhif 91 gyn ni aros ar ein heistedd. Byddai'n darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 119, ac yn dechrau darllen yn adnod 145. Salm 119, dechrau darllen adnod 145. Llefais am holl galon, cliw fi o arglwydd dy ddeddfau y gadwaf, llefais arnat, achub fi a chadwaf dy dystiolaethau, a chibais flaen y cyfddydd, a gweddais wrth dy air y disgwyliais, fy llygaid a chibasant flaen gwyliadwriaethau y nos i fyfyrio yn dy air di. Cliw fy llef yn ôl dy drigaredd ar y glwydd, byw ha fi yn ôl dy farnedigaethau. Y rhai y ddilynant ysgelerder a nesasant arnaf yn bellasant oddi wrth dy gyfraith di. Tithau arglwydd wyt agos, a holl orchmynion sydd wirionedd. Ers talm
y gwyddwn am dy dystiolaethau, seilio ohonot hwynt yn dragywydd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am bob un cyfle ni'n gallu dod i alw arna ti, i ddod i gael cymdeithas at y di, yn gallu rhodio gyda thi yn ystod y dydd a gallu siarad a'n Duw a'n tad nefol. Ond eto Dduw i ni yn diolch am y cyfleoedd yma, am yr adegau lle ni yn dod ynghyd, yn dod i'ch di i alw ar denw. Ar y ddewyd lle mae yna ddau neu dri wedi ymgynnull yn denw, rwy ti wedi addo fod yma yn ein plith. Ac felly o Dduw i ni yn diolch am bob un oedfa, bob un cyfle i ddod i geisio dy wyneb, i ddod i ganu dy glodydd, i ddarllen dy air yn gyhoeddus, i ddod i wrando ar dy air. Ac i ni yn diolch o Dduw rwy ti wedi addo bendithio pregethiad y gair. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti rhoi y cyffro hynny yn ein cylonau nawr, ein bod yn dod i rhywbeth, yn dod i gyfarfod lle rwy ti wedi addo bendithio, rwy ti wedi rhoi addewidion i ni yn dy air, fod oedfa fel hon y gallwn disgwyl pethau mawr ohono ti. Ac o Dduw ein bod ni'n byw mewn dyddiau tywyll iawn. Ac ein bod yn gweld gymaint o troi cefn ar dy bethau di, ac hyd yn oed ymhlith y rhai sydd yn honni y dy geisio di a ddoli di, ac eto y fath troi cefn sydd wedi digwydd. I ni eto Dduw yn gwybod, rwy ti yn holl alluog, ac dy fod ti yn Dduw sydd yn abal i wneud yr hyn sydd yn ein tîm ni, yn ein dychymyg ni hyd yn oed, yn amhosib. I ni'n ffeindio fe'n anodd i ddychmygu dyddiau gwell. I ni methu hyd yn oed dychmygu dyddiau lle fydd pobl unwaith eto, yr oes hon, yn dod nôl at dy bethau di, yn dod i di, geisio dy wyneb, i ganu dy glodydd, i fyw mewn ffordd sydd yn lan ac yn bir ac yn sanctaidd, yn byw i dy wasanaethu di. Ond o Dduw i ni'n gwybod, rwy ti'n gallu dweud y gair. Rwy ti yn Dduw sydd wedi creu y byd. Rwy ti wedi dweud bydded goleini ac yr oedd yna oleini. Ac felly o Dduw, rwy ti'n gallu peri y bydd y gair, y gorchymyn yn dod i enaid, i edifarhau o'i pechod ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, rho ffydd ni gredu ac i ddisgwyl pethau mawr, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon ac yn ystod y dydd yma ac ar hyd a lled ein gwlad, y byddwn ni yn cael gweld. Dyddiau lle rwy ti ar waith yn rymus unwaith eto. Byddi di yn dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Byddi di'n agor llygad y deillon iddynt weld eu hangen am Grist. O Dduw tyrd gweithio, bendithio ni, diogela ni, rho disgwyliadau mawr i ni weld yn ystod y dyddiau sydd yn dod. Wrth i ni weld yr wythnosau yma o Dduw o'n blaenau ni, gad i ni i brofi'r cyffro yna, cyffro mae ffydd yn rhoi i ni, i ddisgwyl pethau rhyfedd o'th law di. Y byddwn ni yn cael gwybod beth yw'r tawelwch yni, yr ymwybyddiaeth y fod ti yma yn yr oedfa, yn yr adeilad, yma gyda ni yn gweithio ar ein cylonau ni ac yn ein dwy'n ni nes at y ti. Gad i ni brofi dy bresenoldeb trwy gydol yr wythnos hefyd. Gad i ni brofi'r nerth yna o ddifri i sefyll mewn ffordd sydd yn iawn. O Dduw, i sefyll mewn ffordd sydd yn gadarn ac eto'n llawn gras a chariad. Gad i ni beidio ofni sefyll yn y dyddiau yma a chyfaddawdi mor aml. I ni yn cyffesu o Dduw, i ni yn cyfaddawdi mor aml yn ein bywyd ni. Mae'r safon yn cael ei ostwng o sil i sil. Yr hyn i ni'n caniatáu yn ein bywyd ni'n hunan yn dirywio o sil i sil. Ac wrth i ni edrych ar ddiwedd blwyddyn o Dduw, wrth i ni edrych nôl, i ni'n gallu gweld yr fath ddirywiad sydd wedi digwydd. Yn ein bywydau personol ni, heb sôn am yn yr eglwys ac heb sôn am yn y byd. O Dduw tyrd, gweithio mewn ffordd, fydd yn peri ein bod yn hyn yr wyt ti am i ni fod. Bendithio yn hoedfa nawr, diogela ni yma, tyrd lawr ein pli, tywallt y lan ysbryd anom. I ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni ganu emyn rhif 376 o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir, bu dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na thir. 376 gewn ni sefyll uwch hynny. Bydd awyn testyn o salmau, Salm 119 ac adnodau 145 a 146. Llefais am holl galon, cliw fi o arglwydd, y ddeddfau a gadwaf. Llefais arnat, achub fi, a chadwaf dy dystiolaethau. Nawr, pan i ni yn clywed llefen, yn aml, i ni yn gallu dernad sut fath o lef neu o gri ydyw. Fe all plentyn bach grio, ac maen nhw'n crio. Does dim cwestiwn am hynny. Ac eto, fe all plentyn grio, ac nad oes na ddeigryn yn agos i'w llyged. Mae'n bosib, mae'n rhyfedd, dwi'n yn gwybod sut mae'n digwydd. Mae plentyn bach, babi bach yn gallu crio, a chi ddim yn gweld dim un deigryn yn agos i'w llyged. Ac fel arfer, dim bob tro siwr y fod, ond fel arfer, pan mae hwnna'n digwydd, mae'r plentyn yn dangos bod nhw eisiau ffordd ei hun. Sŵn yw e. Ffys mawr ac yn dangos pechod greiddiol yn dweud, dwi am fy ffordd fy hun. Achos mae'n digwydd, ond yw e. I ni wedi cael gyda'n plant ni, nyrsys yn dod draw, falle babi yn wythnos oed neu pythefnos oed, a'r nyrs yn dweud wrthyn ni, mae'n chwarae chi lan yn wythnos oed. Sut mae hwnna'n bosib? Ond mae'n rhywbeth yn
yn y gredd dynol, naturiol, eisiau ffordd ei hun, fel plant bach. Dim deigryn yn agos i'r llygaid. Neu fe allai fod maen nhw eisiau tynnu sylw i'w hunan. Mae hwnna'n gallu digwydd wrth y plant tyfu'n hun. Ac mae yna rhyw grio mawr a ffys mawr. Ac chi'n gwybod beth yw hwn tro yma? Maen nhw eisiau ffordd ei hun. Ac yna tro arall, chi'n clywed llefen, ond llefen a ddaw oherwydd blinder. A cwyno yw e. Chi'n gwybod, does dim problem fawr fan hyn, maen nhw wedi blino. Maen nhw'n barod am gwsg a dyn nhw ddim yn gallu cysgu. Ac felly mae yna rhyw lefen cwynfanllyd. Tro arall, chi'n clywed llefain, ac mae hwn yn swnllyd. A mae yna wahaniaeth mawr. Chi'n gwybod maen nhw mewn poen. Efallai clustos, neu gwddw tost, pen tost, neu falle wedi syrthio, wedi cael cwt, neu wedi brifo. Ac mae'r crio nawr chydig bach fwy difrifol. Ond wedyn mae yna adeg yn does, chi'n gwybod yn syth, mae rhywbeth gwahanol. Mae yna rhywbeth mawr o'i le. Fi'n cofio adeg, rhai blynyddoedd yn ôl bellach, mae'n teimlo fel ddoe, ond pan o'n i ar wyliau yn Ffrainc. Dwi ddim yn mynd i ddweud y stori i gyd i chi. Mae'n stori hir. Sawl digwyddiad o fewn yr un hanner awr. Ond dyma oedd hanner ffordd o'r digwyddiadau oeddwn ni yn y môr, ac fy merch yn y môr gyda fi. Fi'n dweud, dwi wedi blino nawr, beth am mynd i fynd mewn? Achos o'n i ddim yn mynd i adael nhw yn y dŵr heb dda fi yno. Oedd y bechgyn yn tipyn hun, ond o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i adael hi yno ar ben hun. A beth am mynd i fynd mewn nawr, dwi'n dechrau blino nawr, ac gyda llaw, roedd lot o blant, lot o rieni na, roedd lawr yn Marsei. Ac o'n i ddim yn gwybod bod y trath yma yn enwog am beth oedd yn mynd i ddigwydd, am sbwriel ac yn y blaen, ac oedd e'n llawn. Oedd e ddim yn un o'r treithau gorau de Ffrainc, allai sicrhau chi. Ond fe ddwedes i, beth am mynd i fynd mewn, a fe ddwedodd hi, mewn 2 funud, gewn ni 2 funud arall, wel am 2 funud. A ddwedes i, iawn. A fe droies i fy nghefn am eiliad i edrych ar y môr a gweld y tonne'n dod a mwynhau yn y dŵr. A lot fawr o blant yna, ac yna fe glywes i Llef yn gweiddi dad. Na lot o blant yna yn galw ar ei rhieni. Ond fe glywes i grio, o'n i'n gwybod, o'n i'n nabod y llais yn syth. O'n i'n gwybod mae'n fy merch oedd, yng nghanol yr holl sŵn oedd yn mynd ymlaen. Ac o'n i'n gwybod, dyw hwnna ddim yn grio arferol. Ac heb fynd i ormod o fanylion, yr oedd hi mewn poen. Fe safodd hi ar wydr. Ac fi oedd rhaid iddi fynd mewn ambulance i'r ysbyty. Ond am gri, anghofio beth, o'n i'n gwybod yn syth, nid rhywun sy'n tynnu sylw, galw am sylw i nhw hunan oedd e, nid rhywun yn chwarae joc oedd e, mi roedd o'n i'n gwybod yn syth, mi roedd hi mewn poen, a pan weles i beth oedd y sefyllfa, bron i fi cael bloedd yn dod o fy nghenau fi. Mi roedd o'n i'n gwybod mae hwn yn ddifrifol, o rhaid i fi rithro draw, ac yna pawb yn dod y tyrru helpu. Mi roedd y llefain yn dod o berfeddion ei person. Roedd rhywbeth mawr o'i le. Roedd ei holl gorff a'i holl feddwl yn ran o'r llefyn. So, felly hoffwn ni edrych ar yr adnodau yma. Ac edrych ar llef o'r galon yn gyntaf. Yn ail, llef am achubiaeth. Ac yn andrydydd ac yn olaf. Llef i wasanaethu. Wel, llef o'r galon, achos mae yna fath o grio yn does. Mae yna fath arbennig o lefain pan i ni'n dod at faterion ysbrydol. Nid pob cri sydd o'r galon. Nid bob llefain i ni'n gweld yn yr eglwys. Ni'n gweld lot o ddagrau yn yr eglwys. Ni'n gweld lot o emosiwn mewn llawer i oedfawn. Ni'n gweld lot o ffys, lot o edrychwch arno fi pa mor ysbrydol ydw i. Dwi'n crio, dwi'n hyn ar llall, ond mae yna rhywbeth sydd ddim yn taro deuddeg. Dyw e ddim yn wir yn grio o'r galon. Chi'n gallu dweud, achos chi'n gwybod pa mae rhywun yn crio o'r galon. Os ych chi'n riant, ych chi'n gwybod. Os ych chi'n athro neu'n athrawes, ych chi'n gwybod. Ych chi'n gallu dweud y gwahaniaeth ar yr iard. Pa mae plant yn chwarae, pa mae rhywun yn syrthio, mae nhw'n ei ffas. Dwi'n gwybod yn syth pwy sydd wedi brifo. Dwi'n gallu dweud. Mae yna wahaniaeth yn y llefen.
Wel, gwrandewch ar hyn, llefais am holl galon, cliw fi o arglwydd, dy ddeddwau a gadwaf, llefais arnat achub fi a chadwaf dy dystiolaethau. Yr oedd y salmydd yn cofio nôl dros ei weddiau, a fe gofiodd yr adeg pan yr oedd e mewn cyfyngder ac mewn angen, yr oedd yn amlwg mewn cryn dipyn o angen, gan yr oedd y llef yn dod o'r galon. Yr oedd e'n gwybod fod hwn yn broblem. A byddai'r salmydd wedi profi, fel i ni'n gwybod, sawl achlysur yn ei fywyd pan gafodd yr angen i lefain ar Dduw am help, ac mewn gwir angen hefyd. Ar i Dduw achub o amryw sefyllfaoedd, ond yn sicr gellir dweud y byddai'r adeg y llefodd am achubiaeth ei enaid yn ran o hyn, neu bron iawn allech chi dweud yn fan cychwynnol. Pan dath y salmydd i gredu y tro cyntaf. Mae hwn yn wir hefyd amdano ni hefyd, i'r Cristion. Os y'n ni'n Gristnogion yma, bydd llawer o adegau pan y ceir cri o'r galon am help yn ein bywydau, ond am achubiaeth, falle o ryw argyfwng, ond yn sicr i ni gallu tystio yr elfen yma pan yn dod i gredu, bydd llef o'r galon pan gwelsom ein pechod am y tro cyntaf. Chi sy'n Gristnogion, byddwn ni'n gwybod rhywbeth am hynny. Fydd na rhywbeth wahanol yn ein gweddi ni at Dduw. Fydd yn rhywbeth fydd yn dod o'r galon. Mae'n wahanol yn diwe i rywun efallai fydd yn dod i un oedfa ac yn teimlo rhyw emosiwn ac yn gweddio rhywbeth ac yn dweud bod nhw'n profi rhywbeth, ac yna mae wythnosau mynd heibio, efallai, a maen nhw wedi anghofio popeth am y cwrdd, ac falle mewn mis falle yn cofio, o ie, fi'n cofio teimlo rhywbeth, a maen nhw'n dod nôl. Nid llef o'r galon yw hwnna. Falle bod e'n fan cychwyn a rhywbeth, ni ddim yn dweud yn wahanol, ond dyw e ddim wir yn llef o'r galon. Mae yna rhywbeth am llef o'r galon, pan na fedrwn ni feddwl am fawr ddim arall. A pan ni yn brysur, falle bod rhywbeth yn tynnu sylw ni, ond yr eiliad ni'n cael llonyddwch, mae'n dod nôl. Ac mae'n pwyso arno ni. A mae yna rhyw gri yn dod. Ac felly pan yn dod yn Gristion, bod yna rhyw gri, bod yna rhyw lef, pan ni'n gweld ein pechod am y tro cyntaf, mae'n brofiad ofnadw. Pan ni'n sylweddoli, nad ydyn ni mor dda ac yr oeddwn ni'n meddwl. Pan ni'n sylweddoli, ddweud y gwir, i ni'n lot waith, na beth o'n ni'n meddwl. Pan ni'n sylweddoli bod ni'n heiddi condemniad am bob un peth. Falle bod yna rhywun sydd yn gwrando yn gwybod rhywbeth am argyfwng yr enaid. Pan o'r diwedd efallai wedi hir ymwrthod, neu falle bod yna rhywun yn gwrando blynyddoedd o grwydro yn y byd ac yn mwynhau i bob ymddangosiad, yn mwynhau pleserau gwag y byd, ond o'r diwedd o gynlyniad efallai i waith yr Ysbryd Glân, mae wedi dod i weld yr hyn sydd yn wir amdano, ac all hyn fod yn brofiad sydd yn ysgytwol. Brofiad sydyn, gallai digwydd yn gloi, gallai fod dros gyfnod, ond pan mae enaid yn dod i weld ei heiddiant, a mae'r anobaith yn dod i mewn, a tra mae'n clywed am Dduw ac am ei fawredd, am ei lendid, am ei sancteiddrwydd, dyna pam tybiwn ni bod na lawer ddim yn licio pregethu gwir efengylaidd. Ac maen nhw'n dweud i chi dros ben llestri, i chi'n pwysleisio'r ddeddf, i chi'n pwysleisio pechod, i chi'n pwysleisio bydolrwydd. Dyn nhw ddim yn licio fe. Wrth gwrs dyn nhw ddim yn licio fe. Pam? Achos mae'n brifo. A dyn nhw ddim yn licio fe. Ac yn sicr os nad dyn nhw wir wedi deall yr efengil, fydd nhw yn ymateb yn wrthyn iddo fe. Gwai ni os y'n ni'n rhoi lle i'r fath feddylfryd. Achos pan ni'n clywed am safon Duw ac am berffeithrwydd ac yn clywed am y nefoedd ac ni all neb gael mynediad i'r nefoedd sydd wedi ei lygru a phechod, a pan mae presenoldeb Duw yn agosau a fod yr Ysbryd Glân ar waith, beth sydd yn digwydd? Mae'r enaid yn cael ei oleio. Ac mae'r unigolyn yn gweld nawr fod ei orau yn frwnt yng ngoleuni mawredd Duw a'i air ac ysblander Crist. Mae'n clywed am Iesu Grist ac am ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Mae'n clywed hyn oll ac mae'n dangos iddo fe, mae'n dod i ddeall, mae'n dod i weld mwy, pa mor frwnt yw e, a pa mor fyr mae wedi dod o'r safon.
Ac yng ngoleuni clywed am y dioddef a ddioddefodd Iesu Grist ar y groes I dalu'r pris am ei achubiaeth pan mae'n clywed hynny, mae'n neud y teimlo neuag, mae'n dweud, fi Iesu Grist, ddioddef uffen yn fy lle fi, a pan mae presenoldeb Dyw, allan ni ddweud na gyda geiriau, a dwi ddim yn golygu dim byd I chi, ond pan mae Dyw ar waith, pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae'r ymwybyddiaeth fod Crist wedi dioddef ar y groes, nid yr hoelion, dyw'r hoelion yn ddim byd, dyw'r gwaywffon yn cael ei wthio yn ei ochr yn ddim byd, mae'n dda lawer o bobl wedi cael gwaywffon yn ei ochr a coron o ddraen ei wysgu ar ei pen, mae'n elfiach, mae'n erchill, mae'n ofnadw, ond mae'n filoedd o bobl wedi dioddef. Felly, yr wir boen oedd, Dyw yn tywall uffern ar Iesu Grist. Dyna beth dioddefodd Crist, dyna pan nath y tywyllwch ar y groes, a pan mae'r enaid yn dod I sylweddoli, I Iesu Grist ddiodde hynny yn fy lle fi. Dwi ddim yn heiddi hynny. A mae'n dod I ddeall mwy. Mae'n dod I weld. Mae'r enaid yma'n dod I weld petai e'n cael byw 1000 o flynyddoedd I geisio cyrraedd safon o berffeithrwydd. Fyddai byth yn llwyddo. A gweithygu bydde fe'n neud bob dydd. Mae'n dod I weld iddo ddod mor fyr. Mae'n gweld ei heiddiant, condemniad tragwyddol. Dyw e ddim nawr yn gallu dadlau gyda'r ddedfryd. Ac fe ddaw ofn tragwyddoldeb ar ei enaid. Ofn y beth, mae hwn yn digwydd. Mae'r enaid efallai yn dechrau ofni tragwyddoldeb. Mae'n meddwl am tragwyddoldeb yn ei ddychryn e. Mae'n meddwl am y beth yn peri dychryn iddo fe. Ac beth sydd yn digwydd pan mae hwn yn digwydd? Pam mae'r ysbryd glân ar waith? Pam mae'r ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid I weld I angen am Grist? Beth sydd yn digwydd? Dyma beth sydd yn digwydd. Mae'r enaid yn dechrau crio. Mae'r enaid yn dechrau llefen. Fel y Llef yn Ffrainc ar y traeth. Roeddwn ni'n gwybod yn syth bod yna rhywbeth mawr o'i le. Neu falle, llefen math gwahanol. Llef un sydd newydd glywed I fod wedi colli un anwyl. Falle anwyl iawn. Sut fath o wylo fydd hynny? Wel, tybiwn ni dyma'r math o wylo yw. Mae'r holl gorff yn wylo. Chi wedi profi hynny? Siŵr o fod. Pan chi wedi colli rwy'n anwyl. Falle bod yna ddagrau corfforol a'i ffeidio dwi'n ddim yn bwysig, ond mae'r corff wrthi. Sym os be mae neb yn dweud. Mae'r boen yna, chi wedi colli rwy'n anwyl. Mae'r wylo oddi fewn, mae'n para hir yn diwedd, mae'n gallu para blynyddoedd. I chi'n teimlo'r golled. Mae'r holl gorff yn llefen, ac felly rhywbeth tebyg, yr enaid sydd wedi gweld ei bechod, ac yn gweld ei ddiwedd, ac yn gweld ei heiddiant, ac yn gweld yr anobaith, ac yn gweld, does dim rhaid I Iesu Grist faddau fi, does dim gobeith I fi, a fedrai ddim dadle fe achos, does gen I ddim byd I gynnig, ac nawr mae'n crio. Ac nawr mae'r gri yma, mae'r holl enaid ynghlwm ar dasg. Mae'r holl serchiadau yn rhan o'r dasg. Mae'r holl dymuniadau a dyheuadau yn rhan o'r llefen. Mae'r cyfan yn llefen ac yn edrych tuag at Dduw am help. Dyna'r math o grio yw e. Nawr wrth gwrs yn allanol fydd hwnna'n amrywio. Ond o ran yr profiad personol, mae'r holl berson wrthi. Ac mae'n wylo. Ac mae'n galw allan at Dduw. Llef o'r galon. Wel, gyda'ch chi ni symud ymlaen. Llef am beth. Llefen am beth y mae'r fath enaid. Wel, mae'n llefen am achubiaeth. Adnod 145 a 146. Llefais am holl galon. Cliw fi o arglwydd. Dy ddeddfau a gadwaf llefais arnat. Achub fi a chadwaf dy dystiolaethau. Wel, pan mae rhywun yn llefen am gymorth a'i fywyd mewn peryg. Does dim, dyma chi air, pan ffeindes i'r gair yma, does dim araethyddiaeth. Allwch chi ddeall beth yw'r gair, mae'n dod o'r gair araeth. Does dim araethyddiaeth pan fod enaid mewn peryg. Does dim angen ac amser am bentyru geiriau a brawddegau ac am fynegiad hirwyntog. Does dim angen fan hyn am gywirdeb yn yr ynganiad.
Oes eisiau math bethau pan mae enaid yn ceisio Crist? Oes eisiau rhoi araith fawr a geiriau mawr hir, does neb erioed wedi deall, a diwynyddiaeth mawr, dwfn? Does dim eisiau dim o'r fath. Y diwynyddiaeth chi moyn fan hyn yw bod y llef o'r galon. O'r beth mae hwnna wedi dod yr ysbryd glân yn dangos ei heiddiant. Dyna gyd sydd eisiau, a pan mae'r llef yn dod, beth sydd yn digwydd? Mae'r enaid, gan amlau ni'n clywed rhywbeth fel hyn, un gair a ddefnyddir, help. A dyna beth yw e? Achub. Sy'n eisiau pentyrraeth o eiriau? Yn cofio clywed rhai blynyddoedd yn ôl, pan allan yn America, gafon ni fynd I weld Niagara. A cofio cael hanes y teulu bach yma, ewythr a ddau blentyn. Ac ar yr afon, ar y darn top, mewn cwch, a'r peiriant wedi torri. Felly oedd eisiau rhwyfo, fe gollon nhw rwyf, un rwyf oedd ganddynt. Ac yn awr oedd yr afon yn prysuro, a mynd heibio'r man, lle roedd arwyddion yn y dŵr, peidiwch a mynd heibio'r fan hon. Ond o'n nhw'n gallu stopio'r peth. Roedd e'n mynd mor gloi nawr, ac yn agosau, ac yna roedd yr ewythr wedi mynd drosodd a fi oedd e foddi. Ond yna'r ddau plentyn, un yn 19, a ddim yn siŵr beth oedd oedran y brawd oedd e, siŵr fod 11 neu 12. A'r hanes yw hyn, roedden nhw'n mynd tuag at y dibyn a dros yr ochr, a beth ddigwyddodd, fe nath y ferch cael ei stopio cyn mynd drosodd a y bachgen drosodd. Ond yn rhyfeddol, yn wirthiol, 3 diwrnod mae fel arfer yn cymryd I gorff ddod nôl lan yn y fan honno, fe ddath e lan yn syth. Y gafodd ei achub. Ond dychmygwch y ferch a'r bachgen. Beth I chi'n credu fydden nhw wedi bod yn galw allan? Wrth nhw weld y dibyn yn agosau. Ydych chi'n disgwyl rhyw frawddegau mawr hir, wyntog, ac rhyw araith fawr, pam dylsen nhw cael eu hachub o'r dŵr? Tybiwn ni ddim. Ydych chi'n credu fydden nhw'n dweud, ydych chi'n gwybod pwy ydw I? Na, dydw I ddim yn credu fydden nhw'n dweud yna. Ydych chi'n credu fydden nhw wedi dweud, esgusodwch fi, gai dorri ar eich traws chi? Dwi eisiau sylw ar y funud, achos dwi mewn tipyn o drafferth. Dwi'n mynd dros y Niagara. Allan ni ddim dychmygu'r fath beth. Beth fydden nhw wedi gweiddi, help! Dwi ar fi'n mynd, bydden nhw wedi gweiddi breichiau dros y lle I gyd yn llyncu dŵr tra'n neud hynny. A fydden nhw wedi ymestyn allan I breichiau, help, help! A beth ddigwyddodd? Fe nath un ymestyn drosodd, un dyn clywed, rwy'n yn ei ddale, ac ymestyn allan, a dim ond jest a gafel yn llaw y ferch, a eithyn hi I ddiogelwch. Dyna beth oedd achubiaeth, gafodd ei hachub. Diwedd y stori, na dim un o'r un a hyd y gwyddwn ni tan heddi, dod I Grist. Yn meddwl mae croesi bysedd a cyffwr pren oedd cael ei hachub o farwolaeth. Ond felly gyda genaid, dyna'r fath o deimlad, falle fydd e ddim mor amlwg yn allanol, ond fydd yna rhywbeth yn yr enaid. Mae e'n pwyso mor drwm ar yr enaid. I chi ddim yn gwybod beth gallwch chi wneud, a chi ddim yn gwybod fel I roed ym yn eiriau. Ond dyma beth yw'r geiriau sydd yn dod o'ch enaid chi. Help o Dduw, achub fi. Sawl enaid sydd wedi bod mewn sefyllfa tebyg. Yn sicr byddai'r dôn yn y llais yn dangos y gwahaniaeth. Yn profi mai nid chwarae yw hyn. Nid tynnu sylw a dangos fy hun. Ni wedi gweld lot o hynny yn dydyn ni, a mae yna lot o grefydd modern. Mae yna rhyw soi fawr. A does dim lot o ffrwyth edifeirwch a sancteiddrwydd i'w weld o ganlyniad. Ond pan mae Duw ar waith, pan fod yr ysbryd glân ar waith, yn dangos I chi eich heiddiant ac yn dangos I chi eich pechod ac yn dangos I chi be mae Iesu Grist wedi wneud drostoch chi, mae yna rhyw newid yn tôn y llais. Nawr mae'r cri yn ddidwyll, a dyheuad am wrandawiad ac am achubiaeth. Mae enaid sydd wedi gweld ei heiddiant ei dynged yn gweiddi allan yn llefain. Fe fydd un a ddaw fel hyn yn crio'r galon ac fydd ei gri tuag at Dduw yn galw ar un yn unig. Dwi ddim yn mynd I alw ar neb arall. Dwi ddim yn mynd I fod loni ar neb arall fan hyn. Mae'n galw ar Dduw. Mae'n gwybod nad oes opsiynau gwahanol ganddo. O ymgeisio a galw ar un yn gyntaf ac yna trio un arall. Falle bod nhw wedi trio yn y gorffennol, wedi trio crefydd, wedi trio rhyw athroniaeth, wedi trio rhyw gapel. Ond mae yna rhywbeth gwahanol nawr pan mae'r ysbryd glân ar waith.
Nawr mae'n gwybod, dwi ddim yn mynd i trio unrhyw opsiwn arall, dwi'n mynd i alw ar Grist. Mae'n gwybod dim ond un gall ei helpu, yr un a greodd y byd, un y bydd yn gorfod sefyll o'i flaen rhyw ddydd a bod yn atebol am ei holl fywyd. Ac felly mae'n galw ar hwnnw am achubiaeth. Mae wedi clywed bod achubiaeth, bod yr arglwydd Iesu wedi dod i'r pwrpas yma. Mae'r enaid yma wedi clywed fod Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn ei le. Ac mae'r gobaith sydd yn llenwi galon e. A yw e wedi byw y bywyd perffaith i fi? Dwi ddim yn siŵr eto. Ond mae yna rhywbeth yn y llefain, mae'n dweud, Dduw gad i fywyd Iesu Grist fod yn fywyd dros fi hefyd. Mae'n clywed am y groes, bod Iesu Grist wedi mynd i'r groes i dalu'r pris, a cymryd y gosb yn ei le. Mae'n dweud, Grist, na fydde ti wedi cymryd fy nghosbi ar y groes. Dyna'r fath o llefain. Mae'n gobeithio bod hwnna'n wir. Dwi ddim yn disgwyl mae'n gobeithio. Mae'n dod yn waglaw, mae'n dod ar ei bengliniau, mae'n dod yn wan, mae yna rhyw gri bach pitw'n dod o'i enau. Llefais am holl galon, cliw fi o arglwydd, llefais arnat achub fi. Nid yw yn galw yn llefen ac yn anfodlon gan ei fod wedi llefen. Dyna'r gwahaniaeth fan hyn. Dwi ddim yn dweud dwi wedi llefen, felly mae popeth yn iawn. A mae'n cario ymlaen gyda'i ddydd ac yn nghofio popeth amdano. Mae am wybod i Dduw, nid yn unig ei glywed, ond iddo wrando ar ei gri. Cliw fi. Wyt ti'n gwrando? Mae eisiau gwybod hynny. Fel Pantycelyn, dwed dy fod yn eiddo i mi. Dyna beth mae eisiau gwybod. Dwi ddim yn fodlon gyda'r weddi yn unig. Dwi ddim yn fodlon, dwi wedi gweddio, a dyna fe mae eisiau gwybod. Dyw plentyn bach ddim yn bodloni pan mewn ar gyfwng, gwir ar gyfwng, tan i mam neu dad dod i'w helpu. Ni fyddai'r ferch honno oedd ar fi'n mynd dros dibyn yr afon Niagara yn bodloni. Wel, dwi wedi gweiddi am help. Allai ddim neu mwy. A na i baratoi fy hun i fynd dros yr ochr. Dwi ddim yn credu hynny. Petawn ni'n gallu cael sgwrs dy hi. Tybiwn ni iddi ddweud roedd ei llygaid ar ochr y lan. Roedd ei llygaid ar y pobl oedd yn edrych ar yr afon. Roedd ei llygaid ar ei breichiau nhw, ac yn gweddio, ac yn galw, ac yn pledio, ac yn llefen, ac yn dweud, achubwch fi, a byddai wedi edrych ar ei llygaid nhw, ac unwaith byddai wedi gweld bod y llygaid wedi dal i gilydd, byddai'n ymestyn, a byddai wedi edrych ar y llaw wedyn, byddai'n mynd edrych ar y llygaid, byddai wedi edrych ar y llaw a gafael, ond nid dyna math o beth, byddai ddim wedi bodloni, dwi wedi gweiddi yna fe. A'r un fath pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae'r enaid yn galw achub fi o Dduw. A dwi ddim yn bodloni tan bod yr arglwydd yn agosau, tan bod y fraich estynedig yn dod allan. Ac mae'n gweiddi tyn fe enaid allan o'r carchar tywyll di. Mae am i'r ffynon ei olchi yn wynach na'r eira. Ond nid dyna beth y mae'r enaid yma yn ei ddymuno. Mae am ddod i'r ffynon. Mae am i'r Iesu olchi fe yn wynach na'r eira. Mae am i bob ryw cael ei achau. Y creithiau a choswyd gan bechod ar ei enaid. Mae am i bob un cael ei wella. Mae am heddwch a Duw. Dyma pethau mae eisiau. Mae am sicrwydd bywyd tragwyddol. Mae am wybod fod ei enaid yn ddiogel yng Nghrist. Mae am wybod fod pob pechod wedi faddau. Felly nid gweddi ffwrdd â hi yw hon. Nid tic yn y bocs. Ond bloedd, cri, llef am achubiaeth. Dyna'r weddi. Dyna'r math o weddi sydd fan hyn. Mae yna wahaniaeth ond does na. Mae'n rhyfedd lle mae'r rhai meddwl, dwi'n gwybod rhywbeth am hyn, ac yna ar ôl gweddio'r weddi, maen nhw'n gallu fynd i ffwrdd a mwynhau eu hunain anghofio popeth amdano fe. Na, fi'n credu fydd pob Cristion yn tystio fod y profiad yma'n para yn diwedd. Ac yn enwedig cyn dod yn Gristio, mae'n cynyddu, mae'n dwysau. A does dim byd yn bodloni. Ac mae hi'n o'n peri ambell wedi rai methu cysgu. Dwi'n gwybod am rhai sydd wedi bod yn gorfforol, teimlo'n gorfforol sal. Bron a goffa mynd at y doctor, yn dweud mae yna rhywbeth o'i le.
A beth sydd wedi digwydd? Wel, ar gyhoeddiad o bechod, fi'n siŵr bod y doctor ddim clem da'r doctor beth i ddweud, achos dim profiad yn nhw'n hynny o beth. Ond i bai bod nhw wedi mynd i weld Dr Martin Lloyd Jones, bydde fe wedi gallu dweud, bydde. Bydde fe wedi gallu dweud. Bydde fe wedi gallu dweud, fi'n gwybod beth sy'n bod. Yn yr achos yma, dim bob tro wrth gwrs. O, mae'n brofiad sydd yn effeithio'r holl berson. Wel, gyda chi ni symud ymlaen yn olaf, yr oedd yn llef i wasanaethu hefyd. Nid llef ydoedd cliw fi, achub fi, ac dwi'n addo gwella. Ond nid yw hwnna'n bosib hefyd. Mae yna rai yn gweddio felly. Ac mae rhai'n gallu meddwl mae dyna beth yw. Wel, yn galw allan pan mae'n argyfwng o ddiw achub fi, ac os wneud i achub fi, na i addo gwella fy hun, na i addo trio newid ffordd, na i wneud rhyw addunedau, na i newid y ffordd dwi'n siarad. O, mae yna sawl un dros y canrifoedd mewn argyfrwng difrifol, peryg bywyd efalle, sydd wedi gweddio llefain am help gan ddiw. Tybiwn ni fod yr ddau blentyn yn un ath drosodd a un agosau at yr ochr y dibyn, bydden ni ddim yn syni petaw nhw wedi gweddio ar ei ddiw i'w hachub nhw. Achos tybiwn ni fod y mwyafrif o bobl, hyd yn oed anffyddwyr, petaw nhw'n cyfaddu'r peth, pan yn dod wyneb yn wyneb a thragwyddoldeb ac yn gwybod maen nhw'n agosau fan hyn. Gallai fod yn unrhyw beth, a fiechyd damweiniau, pob math o bethau. Ac yna yn y weddi mae'n dweud, os wneud i achub fi, fe na i wella, fe na i newid fy ffordd. Efallai na i ddod i'r capel yn amlach, darllen y Beibl na i weddio, ac eto i gyd wedi dod o'r argyfwng yn ddiogel, does dim newid. Yn wir i rai, maent yn galetach ac yn mynd yn mhellach o ddiw. Ond nid yw yn rhyfedd. Dyw hyd yn oed argyfwng. Nid dyna beth sydd yn arwain at achubiaeth. Mae'n gallu digwydd yn rhagluniaethau Dyw. Mae'n gallu defnyddio fe. Ond nid dyna beth sydd yn achub. Dyw sydd yn achub. Salmydd, nid gweddi ydoedd i leddfu ei gydwybod am gyfnod. Nid dyna beth sydd fan hyn. Ac yna y gall parhau ar lwybr pechod. Dim dyna beth sydd fan hyn. Dwi ddim yn gweddio achub i o ddiw. Nid llef yw hon, mae'n gofyn i ddiw i'w achub eben. Be bynnag ar dechrau i fywyd ysbrydol ac yna fe gai i barhau gyda beth dwi'n neud. Na i ddim newid lot. Dim dyna beth yw e. Yna lawer yn does yn gweddio'r weddi yma achub i o ddiw fel rhan o ryw yswiriant ysbrydol. Lle maent am y sicrwydd a'r cysur o wybod ei bod wedi gweddio'r weddi ac felly credant ei bod yn ddiogel am fywyd tragwyddol. O fi'n siŵr bod yna lot yn dweud, wel, ti wedi gweddio'r weddi, gwna broffes cyhoeddus, ti'n saff. Lle chi ddychmygu'r peth? Lle doedd dim arwyddion o argyhoeddiad o bechod, doedd dim arwyddion o lef o'r galon. Ond mae'r person ma'n dechrau teimlo rhyw emosiwn efallai mewn cyfarfod ac yn dweud, dwi am ddod yn Gristion, dwi eisiau gwybod bod mi'n mynd i nefod, does dim bwriad i newid fy ffordd o fyw, a dwi eisiau'r pethau yma, na i wella fy hunan rhywfaint. Ond mae rhyw fath o yswiriant yw e. Ac os gewn nhw sel bendith y pregethwr, neu sel bendith rhywun, i ddweud, mae popeth yn iawn. Dim ond gweddio'r weddi sy'n rhaid i wneud, dim ond arwyddo'r ddogfen, ac os y ti'n credu fe, ac os y ti'n cyhoeddi fe, achos mae'n adnod yn y Beibl yn dweud, os chi'n cyffesu Crist, mae popeth yn iawn. Ond mae yna rhyw athrawiaeth fodern newydd wedi datblygu o rywle. Dwi'n mwyn o ble maen nhw wedi cael. Maen nhw wedi tynnu pytiau o adnodau o'r Beibl allan o'i cyd-destun ac maen nhw wedi creu rhyw broffes cyfleus iawn. Ond dyw e ddim byd tebyg i'r salmydd. Mae'r salmydd wedi profi llygaid ei enaid wedi agor. Mae wedi gweld ei bechod. Mae wedi gweld ei heiddiant. Dyw e ddim yn dadlau gyda'i heiddiant. A mae wedi gweddi, o ddiw, bydd graslon, bydd trigarog, maddau fi, achub fe enaid. A chi'n gwybod o'r hyn y cymhelliad sydd gan y salmydd. Mae'r cymhelliad yn ardderchog. Mae'r weddi hon yn dangos ei fod o'r galon. Gweddi byr yw e. Mae'n weddi a ddaw o ganlyniad gwaith dwyfol.
Mae'n gweld y carchar tywyll di mae ynddi. Mae'n ymwybodol o demtasiynau pechod. Mae'n ymwybodol iawn o'r un drwg. Ac mae'r holl yn ei amgylch ni trwy'r amser, ac mae'n gwybod am gadwynau pechod. A pha mor dyn gall rhain ei glymu lawr i'r pwll didew, a gwybydd o beidio byw i'r pwrpas y creuwydif, a gwybydd o ddod mor fyr o safon Duw. Ac mae'n gwybod os yw Iesu Grist wedi rhodio ar y ddaear yma, wedi gadael y nefoedd, ac wedi dod i'r byd yma, ac iddo fyw bywyd perffaith. Dim un nam, dim un pechod, dim un drygioni. Ac yna iddo fynd i'r groes a cymryd y gosb yn fy llefi, os yw wedi gwneud y cyfan yma drosto fi, un sydd wedi dod mor fyr o'i safon. Ac felly dyma yw ei weddi fe, llefais am holl galon, cliw fi a o arglwydd pam, dy ddeddfau a gadwaf. Dwi eisiau help i gadw dy ddeddfau, achub fi i fyw i'r pwrpas y creuwyd fi. Llefais arnat achub fi a chadwaf dy dystiolaethau. Mae am i achub mwyn iddo gallu byw i ogoneddu Duw. Mae'n gwybod na all wneud hyn ar ben ei hun. Ond mae'n gwybod trwy achubiaeth y gall ei nerthu i fyw i'r pwrpas y creuwydef. I gadw ei ddeddfau, i gadw ei dystiolaethau. Gwybu trwy Grist gall hyn ddigwydd, trwy fywyd perffaith. Iddo ef gadw'r ddeddf yn ei le, iddo fe dalu'r pris am ei bechod yn ei le. Ond nid yna sydd yn dangos pa mae gwaith o Dduw, pa mae cynlyniad y cyfan yw hyn, dy ddeddfau a gadwaf. Cadwaf dy dystiolaethau. Fe wna i gadw dy gyfraith, fe wna i gadw dy ddeddfau. Dyna yw fy nymuniad, dwi am fyw i dy ogoneddu di. Ond achub fi fedrai ddim wneud ar ben fy hun, dwi ddim yn bosib. Rhaid i di faddau mi o heddi mae mor dris, ond nid yw yn y byd yn sicr yn byw i'r eiliad. Mae'r byd yn byw i bleser ac i chwant ac i bethau sydd yn ei bodloni am yr eiliad. Nid ydyn yn meddwl ei bod mewn peryg ac mewn angen am achubiaeth, does dim cri o'r galon yn dod o'r byd. Ond yn ogystal, ceir llawer sydd yn proffesu, sydd wastad yn chwilio am esgus i lacio, am esgus i ymuno o'r byd. Nid felly'r salmydd. Mae hwn yn dangos ei fod wedi gweld ei bechod, ei heiddiant ei dynged, ac fe perodd hyn iddo lefain am gwir a chybiaeth i wasanaethu Duw. Dyma'r cyfan, mae'n gyfanwaith ond diwedd. Dyna yw achubiaeth, mae'n gyfanwaith. Mae'r cyfan ynghlwm. Mae ffrwythedi feirwch ynghlwm i achubiaeth a iachawdwriaeth. Mae'n rhyfedd yn yr oes yma, ni'n dweud, wel, mae rhaid ni aros am faint i weld bod gwirth wedi digwydd. Pan mae rhywun yn dod i gredu, mae'n wyrth. Wrth gwrs mae sancteiddrwydd yn cymryd bywyd, ond ni chi'n gweld bod gwirth wedi digwydd. Maen nhw wedi dod o dywyllwch i oleuni, maen nhw wedi dod o farwolaeth i fywyd. Mae yna drawsnewidiad radical wedi digwydd. Mae yna newid wedi digwydd. Wrth gwrs fydd yn cymryd bywyd tan bod ni yn y nefoedd i weld y datblygiad mewn sancteiddrwydd, ond mae yna wyrth wedi digwydd. Mewn gwir achubiaeth. Gai ofyn wrth gloi, ydych chi wedi profi y cri yma, y llefen yma o'r galon. Dydyn ni ddim yn dweud dagre mawr a ffys mawr a llanol, fe allai fod. Yn yr un ffordd, ni allu dweud, cafodd Sol ar y ffordd ar y lôn yna'n gweld y goleuni mawr a cafodd ei lorio o'i ddallu. Nid pawb sy'n cael profiad felly, mae'r profiadau yn amrywio. Ond yr un peth sydd yn wir, i ni'n gweld ein pechod ac yma yna gri o'r galon. A mae hwnna'n wir i bob Cristion. I bob un mae yna rhyw lef yn dod, byd drigarog, achub fi, maddau i mi. Does dim cyfiawnhau yr hunan. Does dim dadle. Does dim dod gyda pethau yn y dwylo. Chi'n gwybod pwy ydw i. Chi'n gwybod sawl gwaith dwi wedi mynd i'r capel. Chi'n gwybod sawl gwaith dwi wedi helpu'r tlawd. Dim byd o'r fath. Mae'r cyfan yn dod. I ni'n dod yn waglaw. I ni pryn yn gallu cerdded. I ni ar ein gliniau ar wrth droed y groes. Ac i ni ddim yn gallu codi'n golygon hyd yn oed. Ac i ni ddim yn gallu cael llef, cryf, uchel lle mae pawb yn clywed. Ond mae'r arglwydd yn clywed y cri o'r galon. Ebychiad bach hyd yn oed. A pa mae'r gair yna'n dod o achub fi,
Yr addewid yn ngair Duw yw fe fydd yn achub me wedi addo. Y sawl a ddaw ato felly, dyw ddim yn troi'r un enaid i ffwrdd. Dyna'r addewid. Pan mae'r cri o'r galon, mae yn ateb. Llefais am holl galon, cliw fi o arglwydd, dy ddeddfau a gadwaf. Llefais arnat, achub fi a chadwaf dy dystiolaethau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air. Yn diolch am waith yr ysbryd glân sydd yn peri fod enaid yn gallu llefen. O tyrd gweithio'n rymus yn y dyddiau yma. Mae'n edrych mor anhebygol i ni i weld y byd sydd ohoni yn llefen arna ti. Ond i ni hefyd yn gwybod yr wyt ti'n gallu gweithio'n rymus a gwneud yr hyn sydd yn amhosib a peri bydd y neidiau ar hyd a lled ein gwlad a gwledydd y byd yn llefen, achub fi o Dduw. Tyrd, rho ffydd i ni ddysgwyl pethau mawr. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein hardwyd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen gadewch i ni ganu emyn rhif 686, 686. O iachawdwr pechaduriaid sydd ar gallu yn dy law, rhôl eini, hwyliafennaid dros y cefnfor garw draw. 686 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.